Molweni sitshami sami. Molweni. Yibelana ndicela nindicheckele uJulius Juju. Ithini into CIC? Uba unjani apho akhoyo. So, uGeneral Khan niyakhumbula engingafuni into yokuba i-information efunyenwe ezifonini zakhe isetyenziswe. Ede aye eHigh Court spending monies for into by information efunyenwe efonini ethi kungafa umuntu. Kungafa abantu in fact ngale information. Hayi ke san Juju namhlanje yo I wonder unjani apho akhona because wow. What is this? Kuvela izinto zoMossad babuza into ba ubuya nini eCape Town. We need to have a meeting. Into tender, into ba Juju has this company. We need to do it for him. Bani bright by mention yo kuningi kuze kube khona ne disciplinary kaKhan baxelele uJulius Malema into ba uKhan uya disciplinwa so banewari wathi nje nimxelele into ba anga resign uKhan must not resign sizoyifighta lonto leyo until size siwine angakalinge a resign kwiposition yakhe. What is this? Yebethunana uJulius Malema kuningi ndisazobuya no part 2 bendisamamela eMadlanga bavele bathi enye ke enye i-testimony bathi hayi information is sensitive kakhulu so sizoyenza in camera meaning that asizuyiva noyiva thina. We understand izinto bezenziwa nguKhan benoMossad yebethunana kwenzekani eSouth Africa uJulius Mkhwanazi hey kodwa lamuntu lo bekufanele into ba anikwe iaward because wow ngabe asiyazi into ukuba kukhona Richard Shibiri abenza asebegxothwa nokugxothwa abenza ezizinto into bakhona Shedrack Sibiya into yoba kukhona Sergeant Nkosi into bakhona leseja senona bo drug bust into bakhona Eratin drugs hayibo otebohonku otbani nguTumelo Nku yes uba khona oTumelo Nku abasebenzela nje ama drug lords to ship drugs from Brazil to Durban Port. Yibethunana kwenzekani eSouth Africa? Ngabe asazi into bakhona oKatiso Molefe. Ngabe asazi into ba kukhona ovusa umuziket Matlala. Ngabe asazi kukhona omswazi efarm zomswazi apho khona ndisho inkabi zakhona ezaziwayo. Omusakekana no Floyd Banban Fred Mabusela. Yonke ke lento yaqala ngeDockers. Futhi iqala nango Armand Swart waseVereeniging owabulawayo. Kwabe sekuyabonakala ke ngoku into ba hayi man esisibham sasisebenze apha kwathini hayi babona into ba inkulu into elapha. Yebethunana ndiyabuya andisenalo ixesha kodwa nje kuningi. Thank you so much chami zami. Molweni sitshami zami. Kuphathu kaloku lo bendithe ndiyabuya ndizothetha about i-testimony yeMadlanga into detail because izolo ndiye ndathi qaba. Okay, uFeroz Khan kaloku waya eHigh Court engafuni i-messages zakhe zifundwe publicly ngoba esithi zine information sensitive kungafa abantu. Kudu yathi Madlanga sizozifunda i-messages zakho. Ayikho lonto leyo sizokubuza iza wena.
wa applyela ke ukuba ifundwe in camera. Kwathiwa sifuna ukukubona buqu ulapha phambi kwethu neSouth Africa ikubone uphendula imibuzo. Waqonda into yoba unotshe kwezi shiqi ezingaka ezikule phone andikho ready nje into yokuba ndingajonga ngabantu ndimane ndisela amanzi ndizikrwempa intloko. Wavele ke wadutyulwa. A day before avele wadutyulwa. Usesibhedlele ke ngoku uthi ke ummeli wakhe ke igqwetha lakhe uphefumla ngepipe akakwazi even ukuresponda to a question asazi ke. So niyakhumbula into yokuba uNhlanhla Mkhwanazi eParlamente wafika wathi even i-messages ezideletiweyo siyaziretriever ngoku kushubile. Hayi uJulius Malema wathi hayibo ufuna ukuthi oview once niyakwazi ukubafunda. Wathi uNhlanhla Mkhwanazi yes. Wakhombisa ukothuka uyabo. Hayi akwabi namsebenzi. Kwafika uNational Commissioner uFani Masimola wathi hayi National Commissioner ufikile apha uNhlanhla Mkhwanazi wathi i-messages niyakwazi ukuzifunda kanjani. Wathi hayi andikwazi uverify. Wathi ndifuna ukubuza eziParlamente into yokuba inyani naleyo. If inyani nisebenzisa AP ikhampani ukuba nenze lonto okanye this is a special equipment enisebenzisayo kwi department ye crime intelligence. Urheme ke wayesebuzela into yoba kaloku ungutshomi no Feroz Khan. If wayephendulile into yoba basebenzisa AP ikhampani I bet wayezobuyela kuKhan amxelele into yoba ke into injena kufanele kwenziwe kanjena nakanjena. Okay. I-disclaimer. Yonke into enditsho apha ibikwiMadlanga Commission. Ndize apha ke ngoku kwi-messages ke njengoba kuthiwa ke ayikho. Hayi abantu bayandi-atheka ke kule app bathi ayikho lento endiyithethayo kwathini kungathangani. Nisakhumbula nge-VBS i-Vendor Building Society. I-VBS kaloku yayinto efana nothala. Uyabona le bank yabantu abamnyama eyenzelwe uba i-economy yomuntu omnyama ikhuphuke, i-economy yomuntu omnyama izame ukusimama. Hayi ke bavele bona i-politicians and other business people babona into yokuba kufanele baluthe. Yaluthwa ke iphi ke i-VBS iseLimpopo. Yaluthwa i-VBS ekubeni ugovernment efake i-millions to this bank. Yaluthwa bathi abantu babethatha i-loans, bathi abantu babethinthini. Kwa-investigator kwakhona abantu ababanjwayo. Lavela igama likaShivambo. uFloyd Shivambu lavela igama lakhe noJulius Malema kodwa bona bagqibela ke ingathi akhonto ebachaphazelayo kuba ke ukhona umuntu ogwetywe u15 years kulo VBS leyo. Uyaqonda? So ke ngoku VBS ndini imessage ivela kwifone kaFeroz Khan apho uJulius Malema athumela into yokuba ndicela undicheckele into yoba ngubani lo owafaka i-complaint about people looting i-VBS kwathini. Andithi kaloku uFeroz Khan is privy to the information. Thathiyani ke uFeroz Khan i-screenshot sesi-stream yabona mos kwi-computer, thatha ifone wayishuta, case number, igama likaRuplal, yonke into wayithumela kuJulius Malema plus ne-address. Undixelele ke into yokuba ke i-safety yakhe ke lo mntu lowo owayevula ityala iphi.
asazi ke into bakwenzeka ntoni ke ngalo information awayifumanayo uJulius Malema about the people that are behind ekubanjweni kwabantu abalutha iVBS. Siphume ke apho kwiVBS kube khona ke ngoku kukhona uMosayed ke Mohammed Mosayed oyichomi enkulu kaFeroz Khan according to WhatsApp messages bayavana. So uMosayed lona ke yena ke involved kwi illegal cigarette smuggling. So usebenzisa ke uSayed usebenzisa uKhan to fight competitors zakhe. Uyaqonda? To fight competitors uchecka kwelicala le-intelligence because kaloku njengoba bengafuna ukuyeka uKhan kwi-intelligence enemali zonke usebenzisa le information ye-intelligence ngoba une-access yena kwi-information. So kuhanje kuvalwa ke kuhijackwa ezi trucks zezi competitors nayo yonke lonto leyo. We understand. So ke ngoku uJulius Malema ndiza kulento kaJulius Malema ke ngoku. Julius Malema uthumela imessage kuMosayed. Mosayed dinengxaki apha iOperation Dudula and uNhlanhla Lux abazifuni illegal migrants. Sinengxaki yabantu abangekho emthethweni undocumented nje. Silapha pho sikhona ke ngoku ngoJulius Malema aba. Wathi ndifuna abanjwe uNhlanhla Lux and this Operation Dudula. Uyeva? Thatha uMosayed information thumela kuKhan. Khan elababanjwe ababantu abe Operation Dudula plus Nhlanhla Lux. Uyayiva? Uyayiva ke ngoku? Hey. Kodwa ke uJulius Malema ke bamqambela amanga okanye azikho zonke ezi zinto ezithethwa ngoJulius Malema. A report uKhan sithatha kwi-messages ezikumadlanga uyareport uKhan into bayendisengxakini ndikwi-disciplinary ntontontonton. Uthi uJulius Malema uthumelela uMosayed tell uKhan angakalinge resign sizoyifighta lento. Aka resign nangoku ke usekhona ke ngoku uKhan emsebenzini zange resign. Uyaqonda? So kuningi ibe khame ke njonge kulento enzibhale kule note. uVusishongwe niyakhumbula uVusishongwe into yokuba uthi njengoba uVusishongwe kaloku iMKP member eseparlament uthi the time uKhan wayefuna ukuthetha naye weze eDurban kwenziwe ivideo call wathi uKhan ufuna ntoni kuthele nto igama lami ligcwele apha emlonyeni wakho ndicela ukukuthengela imoto ufuna motoni wathi ndicela ukukunika i10 million tender. Okay, uphume egameni lami because kaloku babefuna into yokuba abizwe eParliament. Ngabe babelwela into yoba makabizwe naye azotestify uKhan. Hayi yo wabhoka. Nayibona ivideo kaJulius Malema ebhoka engafuni uKhan abizwe eParliament. What if there's no evidence? Why are we going to waste the resources because there's no evidence about Khan? Yebethunana. Protector umntu. So, but I said this is part 3. Yes, this is part 3 on Julius Malema and Feroz Khan WhatsApp messages. Kaloku uJulius Malema is a politician bethunana. Hiyo lento sithetha ngaye, he is a politician, he's a public figure and iMadlanga Commission kaloku iya investigator i-political interference kaloku kwi-SAPS yaqonda. So ingako ke ngoku sithetha ngalento. Hiyo lonto ke simenshina ke igama lakhe into ba liyavela
kule corruption ekuthethwa ngayo yakwa SAPS. Uyaqonda? Uyakhumbula kaloku okay, uyakhumbula uJulius Malema esekwi-ANC into yokuba usazi wayefuna ukudla izinto zakhe ekweleta i-tax worth more than a million or millions. So kuthiwa ke waseva nguMazoti, yamazi Mazoti. Mazoti lowo ko athe uKhenny Kunene, niyakhumbula uKhenny Kunene ethetha ngayo into yoba uJulius Malema uzenza ngcono kodwa uhlala kwi-backyard yakwaMazoti, enza ngathi amabhulu okanye abelungu akawafuni kodwa ifamily yakhe ihlala kwaMazoti. Waphendula kuJulius Malema wathi yena une-proof, yena une-lease agreement kwindawo yakwaMazoti, akahlali e-backyard but uMazoti uhlala within the same complex. Sisuke ke apho kuthiwa nguye ke uMazoti owaye wambhatalela all the debts that he had at the time. Into yoba ke wayezofuna ntoni in return? Kickbacks asazi. So uMosaid yena nguye naye andithi kaloku uthe uJulius Malema asogxothwa kwi-ANC wazivulela iphathi yakhe i-EFF, and then the funders ze-EFF nguMazoti and Mohammed Sayed. Uyaqonda? So ke ngoku yiyo lento ke nakuGaladina be-EFF uMazoti ehleli naba bantu because those are his funders. And kaloku bazofuna something in return ke into yokuba whatever that he's doing since yena a politician eseparlamente mabakhuselwe. Uyaqonda? So ke ngoku ke ifikelele apho ke into yabangani bakhe ke aba into ba isukaphi. And then unamkhumbulo ufana inkosi kwezakhe i-messages, igama lakhe uJuju kwi-tenders zaseTshwane municipality lalivela. You understand? Wamentionwa into ba ke yayingeyonyani asazi kodwa why igama lakhe lihlala limentionwa yena akaphumi ekuthetheni. iWest kwinto edibene ne-tenders kwakuthiwa forward this company, it's for Juju EFF if nisakhumbula kakuhle. Nalapha ke kuGeneral Feroz Khan kukhona i-messages uMosaid uthumelela uKhan uthi Khan nansi Better Bright company. Better Bright is for Julius Malema. We understand? Kuthiwa ke siyamsukela uJulius Malema bethuna this is the information ekwimadlanga. Uyaqonda? Uthi nansi iBetter Bright company ndicela uthi ndiyenze ntoni? Uthi hayi ufuna itender, ufuna simzamele itender, ufuna simenzele. Uyaqonda? So kuyacaca ke into bayakwazi ukwenza because nakuvusa ishongo kuthiwa sizokunika itender yaseCheckers ye-security company ugade oCheckers bonke about 10 million tender. Uvusa ishongo ke we MK party ke akafuna. So caba bayakwazi ukwenza kwenzeke. And uFeroz Khan ngendlela ebekhululeke ngayo ubesazi into yokuba i-information is safe because akho mntu onoko yena uyazi access information zabantu. Kukhona i-journalist eyayibhale ngaye within days kwaba khona i-break in kwathathwa i-laptop zonke i-gadgets zabantwana yonke into ekhaya apho. Uyaqona? So kuyabuza uChakasen into yoba hayi khona unyawo lwemfene apha man. Asoze into yoba ungabhala ngomntu then kwenzeke into enjena kanti lo mntu uyakwazi ukukumonitha, uyakwazi ukuba ne-access ye-conversations zakho zonke. Hayi kaloku akusoze kuqhume kanti akubaswanga tu injalo kwabantu bami.
Thank you so much. Bye-bye.